Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш Енӗшӗн хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Аграрисем ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене хатӗрленеҫҫӗ. Канаш Енре ӑна пурӗпе 19,4 гектар лаптӑк ҫинче ирттермелле. Россельхозцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, 3220 тонна ытла вӑрлӑха тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. 80 проценчӗ кондициллӗ. Ҫак тата ытти ыйтусене анлӑ канашлура сӳтсе явнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗ тӗлне сӗрсе ҫунтармалли шӗвексен кирлӗ шайӗнчен 85 процентне хатӗрленӗ. Районта механизаторсем ҫитмеҫҫӗ тата 150 ытла специалиста ӗҫе илме хатӗр. Черетлӗ ыйтӑра пуҫлӑхсем, уйрӑмсен ертӳҫисем строительство тӗлӗшӗнчен пурнӑҫлама тивӗҫ программӑсене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫулталӑкра Шӑхасан салинче виҫҫӗр вырӑнлӑ культура керменне хӑпартма пуҫлӗҫ. Атнаш, Пайкилт, Вӑрӑмпуҫ, Ямаш ялӗсенче клубсене ҫӗнетӗҫ. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ шкул ҫуртне капӑрлатӗҫ. Икӗ ҫул хушшинче кунта 18 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ хывӗҫ. Энтрияль, Вӑрӑмпуҫ, Карӑклӑ ялӗсенче хӑш-пӗр урамсене газ пӑрӑхӗсем кӗртме аукционсем ирттернӗ. 2017-мӗш ҫулта ял тӑрӑхӗсем финанс министерствипе тунӑ килӗшӳпе 5% ытла тухӑҫлӑх ӳстермелле пулнӑ. Канаш районӗнче ҫак кӑтартӑва пилӗк ял тӑрӑхӗ кӑна пурнӑҫлама пултарнӑ, пӗлтерет Андрей Поляков. Пуҫлӑхсене ҫӗнӗ килӗшӳсем туса вӗсене пурнӑҫлама ҫивӗччӗн ыйтнӑ. Канашлура вырӑнти хӑйтытӑмлӑх уйрӑмне аталантарнишӗн, общество ӗҫне хастар хутшӑннишӗн тав паллисене парса чысланӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов. Канаш районӗнчи ҫӗнӗ инвесторсене кӗтеҫҫӗ Чӑваш Республикин правительстви, хулапа районӑн администрацийӗсен ертӳҫисем тата бизнес хушшинче ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫавра сӗтел ертӗр. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Владимир Аврелькин Дивилей пӗрлешӗве ҫитрӗҫ. Тӗллевӗ вара предприяти горчица ӳстерсе вӑрӑ тумалли ҫӗр лаптӑкӗсем шырать, калӑпӑшӗпе 1500 гектар патӑмлашать. Владимир Степанов ҫакнашкал лаптӑксем районта пур. Ҫул картипе килӗшӳллӗн 1800 гектар ҫӗр лаптӑкне арендӑна пама та хатӗр тет. Канаш хулинче вара пухса илнӗ вӑрлӑха типӗтсе тирпейлемелли уйрӑм вырнаҫтарма вырӑн кирли ҫинчен Виталий Михайловпа сӑмахларӗҫ. Девелей концернӑн ертӳҫи Михаил Дуров хӑй мӗн шутлани ҫинчен куҫаруҫӑ урлӑ пӗлтерчӗ. Und wir müssen schauen, dass wir für unsere Gruppe die richtigen und guten Qualitäten bekommen. Ну, в России достаточно много сельхозпроизводителей, которые выращивают горчицу, но у каждого свой уровень качества. И в нашей группе компании Дивилей мы хотим вот это добиться того, чтобы мы уже здесь, в регионе, уже нужного качества продукт получили. Nicht aus jeder Senfsaat kann man guten Senf produzieren. Ну, потому что не из любой горчицы, семя горчицы может произвести хорошее качество горчицу, продукт горчицы. Апла пулсан палӑртнӑ ҫӗрсем горчица вырӑнне ӳстерсе пахалӑх тӗлӗшӗнчен пысӑк шайра пулса Европӑра конкурентлӑ пулма кирлӗ. Und wenn wir hier das richtige System aufbauen vor Ort, können wir auch eine stetige, garantierte Abnahme in Europa garantieren. Если мы здесь построим хорошую взвешенную систему, вот эту работу по этому направлению, мы можем уже обеспечить гарантированную покупку и экспорт горчицы в Европу. Ял хуҫалӑх министрӗ Чӑваш Республикинче палӑртнӑ культурӑна ҫитӗнтереҫ, аграри тӗлӗшӗнчен вӑл ҫӗре минералсемпе пуянлатать тет. Юрий Попов ку тӗлӗшпе Вӑрнар районӗнче ӗҫлесе пынине палӑртрӗ. Девилей пӗрлешӗвӗн вырӑнти директорӗ Минрафик Садыков килӗшӳ тусан ӗҫ вырӑнӗсем тума агрономсене ятарласа вӗрентме тӳр килӗ тет. Мы хотим взять статус семеноводства семеноводческого как бы кластера для того, чтобы обеспечить остальных фермерских хозяйств нашими семенами, которые нам нужны для того, чтобы развивались они. Мы готовы обеспечить удобрением, сопровождать всю эту культуру в технологическом процессе от начала до конца. Значит, 16 марта было подписано постановление правительства о создании территории в городе Канаш. Сейчас ну, мы утверждаем нормативную документацию внутри себя правительства республики. Как только мы утвердим это в течение апреля месяца, можно будет стать резидентом, получать налоговый льготы значительно. Но резидент должен обязательно находиться на городе, в городе Канаш. Новое юридическое лицо должно быть создано, не действующее. Бизнес паллах ӗҫе пуҫӑнсан республикӑран ҫӑмӑллӑхсем кӗтет. Техника туянма е кредит укҫа илме. Ҫак калаҫу патне ҫавра сӗтел хушшинче ҫитес вӑхӑтра таврӑнма сӑмах панӑ. Унччен вара кашни енӗн кӑмӑлӗсене тӗпе хурса ҫыхӑну тума май пурри паллӑ пулӗ. Буквально в ближайший день-два мы сделаем полностью подборку, какой господдержкой вы можете пользоваться. Что касается элитных семян, у нас Если этой культуры нет в федеральных программах разных, мы где-то можем регионально сделать программу. И мы субсидируем в основном, если тут вопрос стоит про предприятия, которые зарегистрированы не в России, мы субсидируем покупку. Те предприятия, которые будут покупать элитные семена, мы можем через них субсидировать. Что касается строительства, у нас есть форма поддержки селекционно-семеноводческих центров. Также сушитель, оборудование по сушке, также оборудование по чистке и так далее. Мне надо вот потом изучить, и я готов буду сказать, какой формой господдержки вы можете воспользоваться. Пуҫлӑхсем предприятие курса ҫаврӑнчӗҫ. Девелей пӗрлешӳ тӗрлӗ тӗслӗ соус, кетчуп кӑларакан предприяти. Уйрӑмах кунта пахалӑхшӑн тӑрӑшаҫ. Ют ҫӗршыв технологие вырнаҫтарса автоматизациленӗ оборудование ал ӗҫне ҫӑмӑллатнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов. Канаш районӗнче ҫурхи призыв пуҫланчӗ. Кунӗнче 60 яхӑн яш каччӑна ҫара ямалла. Пӗрремӗш комисси членӗсем 68 ҫамрӑкпа тӗл пулса калаҫу ирттерчӗҫ. Пулас салтаксем ӑҫта кайма шухӑш тытнине Олеся Григорьева ыйтса пӗлчӗ. Ҫурхи призыв пынӑ май виҫӗ муниципалитетран 158 яш каччӑ ҫара ямалла. Вӗсенчен 59-шӗ Канаш районӗнчен пулмалла. Станислав Гаврилов Шупашкарта техникумра вӗренет. Тепӗр икӗ уйӑхран диплома хӳтӗленӗ хыҫҫӑн ҫар ушкӑнне каять. Спортпа туслӑ пулни пулӑшӗ тет каччӑ. Ман атте служить тунӑ, ман тоже ҫавӑнпа питӗ вӑйлӑ служить тӑвас килет. Пушӑ вӑхӑтра спортпа заниматься тӑвап. Плавание, волейбол, бег. Служить тума ӑҫта кайсӑн? Служить тума, конечно, ВДВне. Ӑшӑ вырӑна. Аяккарах-и, ҫывӑхрах-и? Аяккарах. Кӑҫалтан ҫар саккунне улшӑнусем кӗнӗ. Енчен те сывлӑх хавшак пулнӑ май каччӑсене билет тыттарнӑ пулсан, халӗ вара вӗсем тӗнче хӳтӗлевҫи пулма пултараҫҫӗ. Министр обороны выступать турӗ ку коллегинче Министерство оборонӑра. Халӗ ку веснаран тытӑнса вот камсем, к сожалению, по состоянию здоровья военный билет илнӗ, 27 тултариччен вӗсем еще раз могут лишь медкомисси тухса и призываться тума пултараҫҫӗ. Семье желанисем пулсан. Ун пек ачасем, конечно, процентном отношении нумаях мар, но вӗсем пур. Потому что халӗ вӗт-ха армире служба туманнисене не только лишь милицисене илмеҫҫӗ, уна полицисене, да, или администрацисене, даже ӗҫ паракан ҫынсем те ытлашши пӑхас. Вот кам армире служба тунӑ, вӗсемпе уже лайӑх калаҫаҫҫӗ. Каччӑсем ытларах чухне ВДВ, ВМФ ҫарӗсене суйласа илесшӗн. Сергей Гаврилов та вӗсен шутӗнче. Турин Добарам Владов ВДВна служить вас шухӑшпа. Манӑн атте те, пичче те служить унта и вӗсем пекех служить вас тетӗп. Пуш вӑхӑтра мӗнпе? Пуш вӑхӑтра спортпа заниматься тӑватпӑр. Плаванипе нумай заниматься тӑватпӑр, волейбол выляпӑр. Ҫарта тӑнӑ ҫамрӑксен тивӗҫӗ питӗ пысӑк. Раҫҫей салтакӗсен аллинче мирлӗ пуласлӑх. Олеся Григорьева, Елена Блацева, Павел Павлов, ҫар комиссариачӗ. Ӳпке шыҫӑ чирӗпе хавшакансен йышне чакарас тата ӑна маларах тупса палӑртма вӗрентес тӗлӗшпе ятарлӑ шурӑ салтак тӳми уйӑхлӑх иртет. Районти тухтӑрсем ку тӗлӗшпе пӗрле пухӑнса калаҫрӗҫ. Вӗсемпе Марина Баринова тӗл пулчӗ. Сывлӑх пирӗн пуянлӑх, ӑна упрасси хамӑртан килет. Ҫавӑнпа флюорографи тишкерӗвне вӑхӑтра тумалла, ӳркенмелле мар. Ҫак чире тупса палӑртассипе тата унпа чирлисене сыватассипе сывлӑх сыхлав уйрӑмӗн ӗҫченӗсем нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Мы все знаем, что туберкулез – это острое инфекционное заболевание, которым заболевает во всем мире независимо от расовой принадлежности. На сегодняшний день больных туберкулезом насчитывается порядка 1,7 миллиона людей в мире. Если смотреть пока наша центральная районная больница, у нас показатели 2016-2017 года идет на определенном уровне. И перед нами задача стоит перед медицинскими работниками, чтобы мы делали стопроцентный охват у тех лиц, которые особого риска. Это прежде всего те пациенты, которые и люди, которые выезжают на заработки, которые не обращаются непосредственно на прием. Это те пациенты, которые стоят на учете у нарколога, психиатра, ВИЧ-инфицированные. Мы знаем, что есть декретированные группы, которые есть под диспансерным наблюдением у наших участковых врачей, которые люди прикованы к кровати. больные сахарным диабетом. Вот эти пациенты должны стопроцентно обследоваться. Уйӑхлӑх пынӑ чухне диспансерта тӗрӗсленме кашни ҫыннӑн май пулнӑ. Вӗсене валли уҫӑ алӑк кунӗсем ирттернӗ. Профилактическое осмотр населения улучшается. Улучшается также удельный вес впервые выявленных при профосмотрах. Это 89,7%, по республике эта цифра 72,2%. И это говорит о том, если удельный вес впервые выявленных у нас улучшается, значит количество выявленных запущенных случаев у нас снижается. Вот над чем мы должны и бороться. И это у нас вроде бы в последние годы получается. Тӗп фтизиатр ҫулсерен улшӑнса пыракан кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Пӗтӗмӗшле чирлекенсен шайӗ чакса пырать. Ку тӗлӗшпе вырӑнти медицина ӗҫченӗсене тав тунӑ. Шурӑ салтак тӳми уйӑхлӑха ирттерес тӗлӗшпе тухтӑрсем кӑна мар, шкул ачисем, ял ҫыннисем хастар хутшӑннӑ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ ал ӗҫӗсем хатӗрленнӗ. Яланхилех чи кӑсӑклисене больница ҫумӗнчи музея вырнаҫтарӗҫ. Шел пулин те, йӗлтӗр вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Космонавт кану лагерӗнче Геннадий Смирнов спортсмен ячӗпе халалланӑ йӗлтӗр чупӑвӗ иртрӗ. Ку вӑл хӗллехи тапхӑра вӗҫлекен ӑмӑрту пулчӗ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн корреспондент Олеся Григорьева пӗлтерӗ. Ӑмӑртӑва республика шайӗнче ирттерчӗҫ. Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Муркаш, Тӑвай, Красноармейски, Вӑрнар, Вӑрмар, Куславкка, Канаш хулипе районӗн спортсменӗсем килсе ҫитрӗҫ. Ӑмӑртакансене ӑшшӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов тата лагерӗн ертӳҫи Вячеслав Никитин, спорт комплексӗсен пуҫлӑхӗсем Федор Спиридоновпа Евгений Смирнов саламларӗҫ. Пурӗ ӑмӑртӑва 300 йӗлтӗрҫӗ тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ятне Карӑклӑ ялӗн каччи Даниил Григорьев, Уҫырма хӗрӗ Анна Иванова, унсӑр пуҫне Шупашкар, Вӑрнар, Муркаш яш хӗрӗсем тивӗҫрӗҫ. Олеся Григорьева, Павел Павлов космонавт. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.